Dopo essere venuto da, da me, da Gabriel, Da qua. Qua. Grazie. Attenzione, amore. Grazie.